Chinsa Isato emesani ya mangana mayeri tukoniri Jumamosi tariki 22 umwaka w'igihumbi na 2022 mutinyu mutangani bu mwaka yiga ngukware na SMS ya mangana mayebono botuko ndego mayina reto usangiriguri yakete gukabonera no kuboli kwane yarako mona inji go ikomweri nyurana bakwenda gutubwatia sensa media mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News hoega sensa media YouTube tonyora Ndizi TV News nande nabo guto tweet @Ndizi TV News nande nabo usanga karangel kyao kwetera ase nambe yera siskini ya igora bugo kawa mona injo ikomweli lengo manyi ayuamo na mangi na botambere terane Brighton Makoli Asa Chinsa Isato ni otoko gorera mangana itama yikuru asensemo gose county ya Nyamira sebono abasaye banyarire bagosemi gwa chimbwa chingia anene kromete n'abantu ao imeyensi ito ya Kenya kiombekemo ni ugikirana ase skuru yoboroso ya Nyamira ase banyara bakwa basabwa maigerie buno umurari ito gose buno muliki ito chob mangi agutomanyikuru asensemeyo umusangerekano monene bwo kwegeria aboro kigwa igoro y'oburayi no ariganigu imeye skuru y'oboroso yaba muraya Nyamira ekiombe gya Kenya Students Christian Fellowship na kikiarobei umoroberero yo oreta amochi skuru 12. Today we have 12 schools and more than 130 students who have attended this training, and I really want to say thank you for all the schools who have attended this training. I also want to say thank you for the principal, the host principal, for allowing us to have this training here. Igati ya baraibata somo sangerekano yo no mugati wekiombe kyo ime ya Kenya John Sang umunyakerogo wekiombe kyo Bomet Jacqueline Rono n'abari mu bande abange igo basemya aboro kigwa igoro y'oburayi n'enchera yo kwerenda uno musae. Before you forget, this thing you are doing you will never forget. It will haunt you for the rest of your life that you burn down property. What could be the thing if you want to attend to the issues that students have a problem with this relationship which is rampant and it is causing problems? We have students that are getting pregnant, we have absentee fathers in school, you know. Self-control. Igangene ne kyombeke no kurabaro kiwasobo Kristo enchera yo guyatana nechisagwe chimbe na maliogo yogotindi igatia manganande amabe. And what we are teaching is how they can be effective in their schools, how they can be able to cause an influence, how they can be able to change the culture of the school, how they can be able to change the culture of the students so that they be disciplined. These issues that we've had rampant in institution, we believe that it can be addressed. The fires, this kind of drugs problem that are bedeviling institution, these are the things when we come to a training like this one, we address this issue. Aboro kiwambago kiguno moroberio yo nagosemi aboro kya na aboro kigwa betskuru chinde babwaterane ase omoroberio yo. My name is Ruth Makori from Nyewa Girls. We have got today in Nyamira Boys for the CU training. We thank the KCSF members for training us as students so that we can grow up spiritually. I've been very good. I've learned many things like how to take self-control of myself. Obora yo buyebo gochaka koromoke koko kina komaite kwera igokobo monto wengencho kinko reporter Ndizi TV korwe county ya Nyamira reteriane job maangi Muraiwe kiama kia ODM Raila Odinga oyibo igo bwateganga yekurie kirokyo president asense ito ya Kenya ni gobono asingire ote abuna era niga kurie kirokyo kyolinda chikoreta amagendero asense ito ya Kenya niga yakwana ya litukolia lero ekero akora etaro ya gocha sense ya Naroko na gukwana mangana yo asatebuna niga ochikwendereria abokoreri meyensi ito ya Kenya na kwimuka ibirengo bya magendero asense ito ya Kenya. Sasa uwanjani na nikatoa sababu nikasema Kenya hii tumeshakuwa na ukombozi mara mbili. Wa kwanza ilileta uhuru, ya pili imeleta katiba mpya, ya tatu ni ya mwisho ni ya uchumi.
na ni ya vijana. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Tubadilishe uchumi wetu, tuboreshe uchumi wetu. Walipokuwa wanapigania uhuru hapa nchi hii, walitambua maadui matatu. Mzungu atoke, tupigane na maadui wetu watatu: ugonjwa, umaskini na ujinga. Sawa? Sasa miaka 58 mpaka wakati huu, yale maadui bado wamo, ama sivyo? Ndio sababu tukasema mpaka tubadilishe mwenendo. Hii ndio baba nataka kufanya. Ase chinga keche chiniga egerera na gote abuna abo Kenya tanyara ko momoje go sebel ba ko momoje buna tari konyora bese chiri ai irabuna ka go chiko bomura igwense na chiko ba ha ko jak chiri busano nemo kolende ni go wanda momochiri omokonyi bomura igwense Dr. William Ruto asate birumna ngairuta ko rusi bese era kwena na kira ewiki ase mechango no enekera kugenda ase chikanisa. Nimekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Sawa? Kwa hivyo hii ni ahadi. Ahadi ni nini? Wao mnajua pale hawa jamaa wanapenya naye kwenye hazina yetu. Wanakwenda kuiba pesa zetu. Wakitaiba pesa hiyo, wanakuja naye sasa wamefura. Sasa ile wanaingia ni nyembamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Msafionza damu ya ng'ombe. Unajua hiyo? Sasa hawa watu tunajua hiyo menya zote nitaziba. Nitapata pesa ya kutosha ya kumudu hii mpango. Hawa akitoka kule anakuja sasa tio nataka kufanya harambee kwa kina mama. Amebeba milioni 5 peleka pale. Nataka kufanya harambee kwa kina vijana. Anapeleka milioni 5 peleka huko. Anatoka huko msa ingine amesema ameingia kwa kanisa. Anasema ati sasa mimi ni Mkristo sana. Yeye amekuwa Mkristo kushinda papa. Ati fungani Mariko sura 5 fungu ya 2 inasema nini? Sasa hiyo anasema tio askofu hana gari. Tumemletea gari. Shule ile haina basi. Amenunua basi anapeleka huko. Kila mwezi jamaa anatumia shilingi milioni 100,000. Yaani milioni 100 anatoa. Mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo mwingine anatoa wapi? Haba menyi kurwa sensemo ya Isiolo ni gobono ba moboldio murai bwense go swagati na kubakonya konyo ajita to didi go se masakara ayobole mo bwabo ni gobono ba teberuna amanyantenge naro aligereri go chikobaura bose agende to kubonderia ko tanyora amasakara yo kwena yo kworokanuna ne chinde merechio ne chabono ni goba mobolidi umurai bwense gwesonani na kubakonya konyora masakara yugo sikita to didi elikwena kya uno omare mayu na yabo. Naomba rais na minister wa radi, kwa sababu sisi ni watu tunataka amani. Ni maneno ya Title D, kwa sababu tunasikia Governor Kuti anataka Title D kuja Isiolo, na yeye anajua ile kitu inatukura. Ardhi House yeye ndiye ameandika watu wale wafanyikazi Ardhi House, na hawa watu ndio wanaweka double location. Ndio kusudi tunasema tutaki Title D kuje mpaka Kuti mwenyewe na watu yake watatue mashamba, kwa sababu shamba moja iko na watu 3, watu 4, hata watu 5, hata watu 10 iko kwa shamba moja. Hiyo ndio rais tunakuomba sana Title D kuje na Frida na Caronel Minister of Land. Kwanza Kuti akitatua hiyo maneno ya shida, si hatuna shida, lakini tunakuomba wakati huu Kuti Title D rais wetu Uhuru Kenyatta. Na unajua rais uko na huruma na wananchi wa Kenya. Na tunakuomba sana na tunakupenda sana. Kwa sababu tunajua rais utaki maneno watu wafinyiliwe. Isiyo tumefinyiliwa. Na si kitu kingine ni mashamba. Wale ambao ni grabbers wa ardhi yetu. Si ati ni watu ambao wanakaa mbali, ni wale wanakaa ardhi house. Hiyo ardhi house wale ambao wanafanya ndani, wanakuwa connected na watu ambao wanatoka nje na wanatengeneza barua na wanasema hiyo, wanakuja kwako wanakuambia ardhi ni yani ile plot ile shamba yako, wanasema hiyo shamba ni yao.
tunaomba kitu kama title deed. Tunaomba tafadhali president yetu aweze kutusikia mahali aliko. Omonyangongo asa matera yege Kristo Ruben Kagame nigo ritukuria leranya erega kuigora bene eganga yayo guchikurwa ndikiro ku president asense yitu ya Kenya chikura chirebosio nigo bono anyara kau kwana ritukuria lerekera igora bene okuraria kwae bana nere no ara oyomo bwabali bakurikiro ku president asense yitu ya Kenya niga tebire buna nere biya abakenya kuba maiso na gochora barai bali baranyare koreta magendero na kurwania obukurumi imeyense niga ya kwanaya ritukuria lerekera igora campaign ya sekera igora oko ebengere bihaye nanguchari kurwandikiro kya sensema ya Runda imeye county ya Figa. They've been there in office, they will not deliver. So you can be sure I will be the person who will go down in history as the one who slew the dragon of corruption and impunity. Tunataka kumaliza mambo ya ufisadi kwa sababu I challenge you. Karato kusuka bosini gawono mubunge Omartila Ligati Gashagwa hanyaririga kumojia serikali asoko tabeke merubiri ya bene ilikwena kiwana abakenya ngweli kibarasi ntunde ya kabere karikyo mbigia IBS Kenya ya kwa abakenya libagalia kabere ryo kweli kibuna abakichukura korengana na Gashagwa ningagote abune serikali tirabeka merubiri bene iriyo kuralia gosiyo kubasegeta abantu banyari bakubwata chikura hanene karoto ende tukwirigane ucha sobo choryo bonne bumwakoyo. Government made a lot of effort because it wanted President Uhuru Kenyatta to be elected. Right now, the president is not interested in the re-election. So there has not been a very big effort to give ID cards. And we are urging our young people to know that they are very serious stakeholders in this country. And they need to play a role in choosing the next government because they are the ones that will benefit from good programs, from economic revitalization, from programs that are going to change their lives. So they need to take part in this election. We agree many people are disappointed, not just the young people. Amarigani niga ikiranire ase abomo sense media pomas anene kere abomo gose ikyombe gose kyama kya NC kikageru gutwara musagano lituko lya mambya mageria yo niga akorekanire ase pomas kero bona abarai bali bekyombe gose kyame kibateru na marigani ye ikire hayikiranire ekero lituko lya mambya omurai bwe kyame kyo musari mudabadi hayarigani tiko chikobe kateneni eganga yayo koriyo president gose kwenana ebirengereryo byaye anene karate yabuna lituko lya mambi nige gochikoba motengejo umanene asense yetu ya Kenya igaba Kenya nigo bakanyirete ningi musari mudabadi arachukwana lituko lya mambi korengana na omosenato ka Kamega Cleombas Marara niga teberuna amaigelia amarigani yayo niga ikiranire. We have not invited our competitors. It must be very clear because we are alive of the fact that we are going into a battle and that battle requires us to prepare enough to handle our opponent. We've made it very clear. Oka will only make sense if the presidential candidate is none other than His Adequateness Musalia Mudavadi. There is no crisis of unity in this country. Kenyans are united and our priority is to revive the economy and that is what His Adequateness Honorable Musalia Mudavadi is going to do to Hekera uchumi agenderete gukina mana sense yetu ya Kenya no bogima gokonga niga bagusi gosaba Kenya bagenete gwesoki na gwetuma gukora egasi erikonyore bitoki ne sabuni amono mugati okera lituko no nyamba liba korosi sanduki anene abantu abangene bawo kumingi bago chirose rikorende umuriki wito Mildred Mumanyi na tadirete abu na gotwarira ndi roboti rokubwatia abantu abange nigo tomanyete obonchoreria ao buna obonye bwechindagira chitugo gati oboni bonde kolende obonchoreria ase oborosi bwechisanduki nigo abange batali kobonyora mono ntwaira libagalia bene na gusangana abonchoreria abaiga Samuel noyomo bwabarosi bwechisanduki na nigo agotoigorera amange igoro yoborosia obwo ase egeka kemiaka 5 ya elire nigongo kolega meremo yane gaiga ase omochio bosongo meremo yane ne yokorosi chi nyomba jiga chi abato nyorire gose chi sanduku kuna jagete korosi sanduku ejiga na rosi ribono emiaka mwaka no yonane nigo agontebia ebiasara ebi tibiri bibe kolende nabo bire buna ebiasara binde byonsi inje ebiasara ebi kerongo bijaka ozi ebiasara ebi na bijagete byaka benta enyene tabwati sanduku lakini kera yaikiranga na tukanyora ebiasara ebi gabi sanduku na biro binkoleta bire muna
ngora tabire igorake kubwa muno rarosie mesa gusigitanda na ritwa jake biasara ebiga iko biasara ebiga thingotanga ne biasara ebibe biasara mbiri bibe gaija bikoreta ebiasara nigo bigokori buya mono koreng'ana na ase bigoire buna Samuel agontebia bonoga mono sanduku nje kerongorigereria ebiasara bie sanduku to koigora ang'ene chemist koigore ang'ene ase enyagitari ere moziri enyagitari bo muna bono enyagitari yaite rivaro ya general buna Samuel akong'erera efamili yae tebwati bobe bonde bwensi negasi yae ekiagera nero nkoretere enengo buna gasiende yonsi ese family yana njene mama besa te yerigire ngeyige yaru ese section nigete ne yaru ese section nigete ebesa ne besa buna monchoreria onde bwensi Samuel nabwate ebitango ao ase obonye bwae ase boigo abarunde bekigali cyokubogoria emebere gose chihas nigo boigo akwaneire ayare bagwetera okonyora sajino okonyora nogoke obokong'una bogocha bwacha gosira aso mojigete ande baite okonyora ro montako aro monetu lakini omotaka kimati gosege ndengo karoro omonetu lakini omotaka bono gasirire kwanyora obokong'wa beire omonto omonetu chibesia sanduku yae kobali igori kiagera omobere no monene lakini ese family eyo tebwati okwe oweso yokorozi sanduku eyo gegera rigori rire igoro bona kwanyora ng'a omonto agojo tumie ruga ng'a yae sanduku eye omonto itali monetu toroserie size yereiga ase challenge bona yamanya kobene ne yogo jikorangirunga ya yanza jinde omobere obeiro monene ese ngenjo yogo bakwanete ng'a omobere ya no ore no mokani omobere oro monene ese ngenjo yo uwezo bagateba ng'a omobere oro moke ese ngenje jerekara rigorike moziri mura wonya wesa nduku gosene eyo mwana omonto jathe ngo mwana ari gosene we miaka 10 omwana kare we miaka 12 ese ngenjo ye chibesa ng'egara na riri chirake lakini muisoe esire yatoke ng'a omwana oli obeiro monene sanduku yiga nigerenke igo inere challenge mono togwetheraga arafu kwanyoranza jinde muna bono gagese gasiere challenge mono togojitwaethera ororo ngonyorore kala customer jigoja nonde nago chanza jinde baumanite kurwe kenyoro kulingana na mobuko baumana bamanya goja bona goja na pain elia abwate kurwe kenyoro oja nero ase biasara ebi nindu njege ndondara jiko batebingelinga nindu ko dogosoka no korigia togoja twate korigi ona konyoro yakorwaria abwate bururunga nzajinde yani oranga nzajinde indutware the kosi yaba lakini tali ntaketako bathenga tali ndu egende no nyekuru ko binitwa muna ndu nabaka sana kutwa cha andu anyora abande baro enjo ya mase chiasi chirimba nindero keteti ko batenenera kege in kisi but drivers mbabwa the challenges chire chinkong whether tigalende na customers bali bako bakombano yabasireiri tigabalenda drivers yaba babayirira muna abantu bamwabo yagera baikana barabuya drivers bechias ngwethera baramademu amange chinjera badirenda asengenje bakoira chi customers imbozi wangora muna baba ikichinsobo nande bairana na barabungo firi bale bad asengenje yori osirire talinga no magokobo koimukyo muntu osirire ngelinga na asengenje yegasiere Kenya yabeirense watu mwaitha no Nairobi mash kuoyo mobere korwa watu muno enkisumu kuoyo mobere korwa kogo iko challenges yokonyora njiringa goikore mereri na abantu abamogendamo mubwatane omolembe nolinga asegasi ethogokora thothethobomo othethomo nderaboko unanyenyekea nande mambi nalio ranyorekera kwaire customer elibuya mambi nalio gocha nande yacha gokuoya yagokomba another day kwa moirira talinga ne last moria sireli woli kwairete na aro ora connect abande bakonyore egera baikie asengenjo kwa bakorere thigasi erengia amasabo naro keregento asemonya bantu ng'anonya Samueli gakorose chisanduki tari gosabera omwabo gotimuka kuri oboiko bwense korende nigo agosaba omonene amokonye kwenyorera enengu injeno yokoroze sanduku nonde naro ogokora mojeri mambia nyasaye otoetobo moyo giagara ogosaba goikosaba ng'a nyasaye ngonye kongosoka ninjongi gorire jinjera ngore inyore lakini thirigo sabanga ngamboke ngomonda akunyore engo sabanga nyasaye ngorire njera egera nyore ninje enkonye bese nyore gero maite mirimo ne mirimo kero omonto muna goboka bagathe nyasaye ngambu yamano enyonie kwere nyasaye mbu yamano njengi ira ni ngambu yamano ngoboka mambi noko nakwo ogosaba kwa bonchoreria abaiga njege ndora ajiko advice omonto ole siko tabwatie mirimo egasi ne egasi aiche gaiga usaicha anda sonde
amanye gasi ya carpenter ta lazima amanye isanduku joko lakini amanye gasi ya carpenter egasi ora aruga igana ogena no nyembi gori okonya ora transport obwa thio so wa so bwende yonzi okore gasi onyore beso linde gari urumi gori je gusi lakini togwa haji goja se governor alenda abantu bashi alenda abantu bechias kobaranga na barabu na abantu bale bagwethera challenges chinkong ga kiandons in Kisii town oro ga konyoro mondo bwe yashi amolika amolende buno mondo bwe abantu bande ayanaro amatemwa abaroisi sanduki bagwetera gose chinyomba chiri abaminto batonyorire bakonyara ko bakobekwa elindelio asogotimo kiguko mwaelio buno yo minto Samuel atoereire ayanaro agwetera botambe kuruga iga account yaito ya Kisii gingo reporter ya Egeta Sen Ndizi TV Elietaliane Mildred Momanyi. Serikali ya kaunti ya Kisii nigendete kubeka emiroberi eri gukinia emechi ao ye kaunti eyo buno muchigo gembo nigo bekeirwe birengo by'ugukini gochikobe municipality buno muri Kyoto Brian Sagini hanyoranete n'umuteneri bw'amangana ye chichiro gosamangana yemechi asomo cy'ubusungu se kaunti ya Kisii agatorosiri roboti rokubwatia Mwancho omurigere riturani okujyo sanganere eyemo aseyemo n'umuteneneri osomekete mu chief officer department ya marketing egase county ya Kisii awujwang member tutaina kigere etone nonso somo chonde benso ko municipality ngigende community nendo byebwa asomo menyu wenseme yumboro bono kebudo yo mutakwango gandora mheshimiwa usemo gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae na tomo chuo gemo leo chukua municipality kuna ofisi yao ndio dora timu ya ofisi yetu ndio ofisi yake ngende kikera mundaka ni municipality ngende kwa kwa ndio maana njengo rukumengo chwan iwando mu chief officer wa boteneneri wo boteneneri bwe chichiro na magandra yo chichirayo ekaro togota bunga municipality igo chilebonchire boteneri bora bwango ao byo boteneri bwemechi bose chitauni chito chigukina se usi wana karo to ikerera se municipality igeminity ya ikire municipality ego ba govern independent semi autonomous na bere ankari county government lakini ande yetenere taradio kase okora services gete merobere nere municipality yakora na ndabonete gotenere omotenere yakora ku municipal manager na bwata bakori gase balense yaye oyo amabo muhimu akora nere ne director ya municipal services oyo nde director ya enforcement no monto nde director ya revenue no monto nde director ya environment abanta bonsi karabare anda municipal manager na baromba bwata bakori gasi bande ige minute ng'umucyoyo gwetere neiro konyara bakore gasi yao wakisha ngo basafi bw'umucyoyo baro chi drainage amaribari yakominyoka iga na bwagachi bwe chipara chiti chiko basumucyoyo na ko gandra na ne chichiro chira around ga ubu na chiko kinibwa chief kero ko ngire uti moto mwali anana mono tomo ko mo mwata usumo juna ko ne ngembo na bile municipality moto mwali capacity nere egoika abantu 250 gochigoro ndaba muchyo bamenyete gweta base muchyo bana bo oisanire kabe municipality abamenyi baroro bakoli biasara baro nabantu bande igona numubaro bw'abantu okogera municipality yaro ku municipality ande kwetania abantu 250,000 gochigoro creo que no haría sama tangali angina omo deputy governor Josh Mangwe county ya Kisii ndora abantu bakaya bafite umu manager be municipality yolimbo agura sense ya macho egente kekero kyo inkiyo chuko bakona nduna barikera ba nyore manager kura sense me terigo tabange municipal manager kurua saba macho lakini municipal manager no muntu what experience kia management ogochiko manage municipality binere abantu bakurugurwa se community yure surrounding gabo muchuyu bwo game board managers ese municipality ngotware board members bagotware chairman na board members bande abo na bakurwa within umuchuyu bwo game babuna bararwa lakini abantu aba expertise ne director municipal services abuna abantu babwate skill nande ne bakawata byalinge municipal engineer nero na karta kento nero na bari nabantu basomerete skill na bakurwa ndons abara na kurubagare depending on inki umuntu yasomerete chief obuya bugende kega sense meyo obuya no banane kyagere bakonyora funding yego konyo muchu directly
ku World Bank lakini municipality karo yabeire kabiri yo ngo attractire investors bande kurusiko na baba go fund municipality directly in terms of ebintu to infrastructure magendra yako baiga no cross para na bintu binde na bakonyara na for example World Bank bibichi and job na chabadanita chiachire chata bintu ko katurege ntoget wine kwende nera ku agrifit bagodi na mangana ye bintu bya mugondo bali migwa mugondo na koyanda chichiro na bakonyana baro basoireme bagachire chiro bakorereki igo bono municipality yo igeko babuna agent abantu bachi donors bagocha batati atofandiga igo chief kero bari mwana ngega pimbra ya tatu na krio rongo ro chia sumu chokero ka ni kimbi biasare ke pensana anamono wati kana mo chando pimbra na ilimono na manyano kuleta mwana mate nya se kaunti ya Kisii na mo chamwa ko ni mo chando no usimu wate department nileta mwana mo chando ni enjebuno me chief officer wa market tindi njebuyeka ngobwatera na torne department chinyinga for instance kara yoko rigeria mangana drainage gari ine department ya lands na roads lakini keroka tuarata mirikera drainage ya ngari ya ngembe ya ko somba maji ndu agaje teri karabatiri nene wetera obraibu mugabo nongwa agataba ngatige drainage ya rosu tugatie maji ari suru tukayatinse baka kaganda to manage ya sari bono ari akor gustom waters ebintu binde mbire natural nature to kunyara kwa control na kerembule go tu igaga po naturally kendo to kodi no make sure nga drainage nga bachire kento chiro bono ekero ye kirabu ne budget yo korunga drainage ne kitoko to kota maguzuya ku manage lakini remember nature to korani against ni mo chike mo secretary of foreign Mochunga si karajide kyale ndiye mangana mayiri otero sanganera mutene bichira se county to iya Kisii tukachinga kichinde asege karumya kyale yefuri ali tarani ngo brand sagini sene to watu chinga kichindia Koi kabu manjumori nongo ikamweri wa mangana itama ya yelitko lialera nene Chinsa Isato chabona botuko niongo kuboli nyara kwenda kuliye mero beli ende ngo wakirambe mona singi njoko bana njege sakurisa chiricha saa 7 goika boniga igo ngo tenyara gutwara boli lyo byenyera nabo kwenda gutobwatia sensemeri mitandao Facebook Ndizi TV News YouTube Ndizi TV News wewe nabo guto tweet @Ndizi TV News nande nabo gutomeka ngari kya ugwetera ase namba eyera se screen ya igora bona ngo kuboli nyara gutwara botuko yakondo nyore na mambi mero beli ne menge kaderi tukolia mambia imurana na presenter fini ase mambi ujaga Chinsa 10 na ibiro ka Chinsa Isato asomoro birugu ege singa nyarga kumanya mangana ya matera mono matera yege Kristo igumirana na Finicent presenter fini ujaga Chinsa 10 na ibiro chamambia ka Chinsa Isato asomoro birugu ege singa kikoraga Chinsa ibere cha maro cha mwaso no chikonyana na shembaba asomoro birugu eke mbugu eke ara ujukotebye matera ya makoro ali abasani baterete kyagera na kero cyabeire kero muchunyana na shem Chinsa ibere cyamabaso cyakera sanane yamabaso muchukumya na shem papa asomoro berwe ekembuga mbugu narakagote ya matera ndene ali achete ngumanga kieli engoro igo ningo sabanya gotwaro bolge lyobuya endera kolge Ndizi TV nero bwansu bomo gusibu na botambe gente kianekia ne gente gyansu twaro bolyobuya na botambe letariane Brighton Makoli. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi nigo bono yakinikira ndekerene nego kurendera chibiche chinkia na bwigo chinkino nukukigima na bwigo tonyora asoro gonko bwoguzi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV
TV na Smart TV. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Jumapili mambia Chinsa ikominebire Goika Chinsa Isato chiamambia Nigo bono ya muganigwe Asumurubirio Bwoko motogyo monene Umurubirio bwege singa Ne presenta vini Ekaro kwa bwokire